poesía titúlase Cantiga do Mazarico. O seu autor é Emilio Pita. Mazarico, pico, pico, mazarico, pico, pon. No pico una pola, una flor. Mazarico, que pica teu pico? Verde, verde, que pica teu pico? Mazarico, pica do lugar. Mazarico, que pica teu pico? La ilha de sol. Que pica teu pico? Mazarico, a ole a flor. Piquiño piqueiro, don mazariqueiro, que pica raíñas, que pica no mar, que pica, repica, pingas do luar.